So friends, ani kaisa Daud mane ani kaisa sini musuk mani chini borok rok age bori rok ta saka kaunde na kaya chini borok rok ta especially te age ang sajak nai bai age chini borok saka kaya kang tang borok to ba hai takong wok phalai si saka pai bi tong bai rang sang to ma pai tong bai so ang tabok bazane pai fro nuk pai karo chini bor mon dogan no burati buri rok kang anh tao nang clear khai ni bangai ang tak thangai jong dukan no tei sungai nei borok no chin borok ro age saka kaunte na kaya tei bo ani tao tini ni clear ang sinai so thang tong hindang ba sakrang den ro oi nai nai chin borok ro age saka kaunte na kaya yo aji tak ngabai be saka ba tama ka boya kano saka kaya na saka la sano srang ka ba wa ji sung ba ya ka saka la wa ba nge so sunang la siwa saka kamani no la kuna ya bambon bola duda kha ni kamani tama mane sisi mali ka pai sida ka bongli ka chok bong di kan bongli ka bong di su ra ka boya ka ya ki sura surang suja jadi kahama ken aji ba dong du butan si ba ra dong du tan haba saka ro le phul ya sindur le phul gde sisi mali sundur pul ha apa sundur pul sindur phul sundu pulu sisi mali an man sisi saka kaya kaya nu boya tabos ka ba ina saka kiri yang wa du le tai ki si borong ni si bo ko na oh